Inayatullah, lam Lutfillah, mim Mahabbatullah. Nyan asal kata ilmu. Peue makna inayatullah? Soe nyang tem jak mita ilmu mendapat inayah, pertolongan pada Allah. Soe nyang tem jak beuet teutap geubantu geutulông lé Allah. Yakin nyan. Yakin nyan. Soe nyang tem jak beuet teutap geubantu dan geutulông lé Allah. Karena di dalam ilmu dikandong inayatullah, geubantu dan geutulông lé Allah. Nyan ureuëng nyang tem jak beuet. Nyang keudua, lam lutfillah, ureuëng nyang tem jak beuet mendapat kelembutan Allah. Keujeuet ureuëng nyoe jak beuet teutap lembut. Adak geubi bala lé Allah deungon kelembutan geuhadapi, karena punya lutfillah lam dada. Umpama meunoe, maksud tanyoe kan tajak u blang, ramé-ramé jak u blang. Padi ka kuneng, insya Allah singoh beungoh ka jeuet peutamong moto jak koh. Umpang-umpang ka lheueh siap, guni-guni ka siap untuk cok panen singoh beungoh. Allah peutoh ujeuen dari poh 7 seupôt, poh 7 beungoh geupeupiôh. Singoh beungoh tajak u blang, jangankan ateueng, pucôk padé hana deuh. Banjir. Tapi lam blang nyan le padé, padé teungku na i dalam, padé nyang kon teungku na i dalam, banyak. Aci tanyong bak teungku nyang ka teudong-dong bak jalan, mata lam blang, geu-eu, "Ya Allah, padé lôn ka jeuet keu laôt." Teudong bandum geutanyong bak sampéng kiban, hana ceurita lé. Soe keuneuk seuet ié nyoe? Ci tanyong bak nyang na beuet, kiban aku? Paléng-paléng geujaweueb, musibah Allah bi. Allah peutrôn ujeuen beuklam dari poh 7 seupôt sampoe poh 7 beungoh. Kiban taneuk peugah teuma, ata Allah. Ah, teugeubri geucok pulang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan tok bak babah teungku. Hana peugah sapeue, na nak kai. Musibah Allah bi. Seungab teungku nyan. Na sampéng teungku sidroe teuk beu-o beuet. Tatanyong bak nyan, kiban keuadaan, Bang? Ka iem keudeh, ka mangat that ulée ku nyoe. Kon keuneuk tanyong kiban padé, padé droen kiban. Peue buta ka hana ka eu lam blang putra nyoe. Ka ka eu lam blang ié kucok sinthok lam ié ka hana. Maken teungoh padé maté lagée nyoe ka tanyong kiban bang lom. Biet-biet hana utak kah. Nyan peujeuet jawaban meunan geutanyoe. Karena hana lutfillah lam dada. Aci meunyoe ureuëng na beuet, meunimpa musibah, pasti geuhadapi deungon kelembutan. Tahu dia.